couper le courant. En bas, il n'y a rien, Nat. Non, je ne pas. Quoi? Voilà. Comment tu trembles, le petit chien? Tu le tiens bien au chaud, au moins. Ben non. C'est vraiment magique. Depuis tantôt je filme un peu l'intérieur du camion. Quand on a fait, moi, c'est jamais utilisé, moi, comme ça. Bah, il est où le mien? Je sais pas.